Вот мин ам чоохтасчам Ойнахтар семьязынаң, Майнагашевтар семьязынаң, кӧргенде мында, пістің пу сомнарда кӧрзе, пурунғыдағы Майнагашевтарның сомнарын кӧрзе, анда хара сӱрінніг чон сыбыра чізе, а мин чоохтасчам мында сап-сарығ кізілердең, сап-сарығ Мойнахтардаң, я. Вот, чоохтап пиріңер, кемзер сілер, хайдаңзар? Мин чоохтим, піс, минің родым, Том роды. Сӧӧгім Тіт. Ноға мин сарығзым, мының алнында тадарлар прайзы полтыр сарығ. Анаң ары хайдағ-хайдағ кӧмес ниме меге тулып парған, анаң ары андағ тӧреем. А пу сарығ ӧң ол Мойнахтар нимезінең килген ме, алай ба Арсыҷаңнаң хайдағ-да кізілер анда пар полар? Чох, ол вообще прай тадарларның. Мының алнында тадарлар 2 метр полып, прай сарығ полғаннар. Андартын меге тулып парған. Не то, что минің родымның, а просто тадар чонның. Че. Сілернің арғыстарың кем полча? Минің арғызым полча Надежда Михайловна Майнагашева. Ол позы Мойнах па? Позы ол Кызласова, а Майнагашева полча. Ну, Кызластар, Мойнахтар олар сыбыра тоғынысчатхан чон, я? Я. Пістің чуртазыбысты улуғ абам чаратхан. Коленалар киліскен, анаң чаратхан, анаң ары чуртапчабыс. Но мин сірернең хада чоох апарған полғам 10 чыл мының алнында Хойза аалда. Ну, арса кизектері кір парар, я, че анда даа чоох хынығ полған Надянаң хада, я, Надежда Михайловна. Анда даа хайди-да мағаа даа позыма чапсых полған, что, ну, анда даа орыс тілінең чоохтаза, мечта тіпчелер, я, алай мындағ аллығ сағыс, алғым сағыс, я, вот. Аннаңар кӧмес чоохтап пиріңер, ам сілер одырчазар уже Хойза аалда нимес, я, анда даа Хойза даа чох полған. Хойза аалда ам уже аал нимес, ам сілер хайда чуртапчазар, пу хайда-да хынығ киречіғас, анда даа Надя хайди-да чоохтанған полған, позымның турымны алып алғат, сағынчатхан, я. Мечта пар. Я, у каждого мечта. Піреелернің ноға-да ниме. Піреелер чоғыл тіпчелер. А мечтать тоже уметь надо. Сілер хайдағ сағыстаң чуртапчазар? Минің, например, мечтам андағ, что азахха кӧдіріп алып. Во, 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 начали мечтать. Азахха. Полған 10 чыл ирт парды кӧргенде, сағыстар ӧсче, позыбыс ӧсчебіс. Хайдаҷаң Хойзада чуртаанда мечтам полған Абаканда трёхкомнатный квартира аларға. Я. Ол мечтам тол парған. Сағыстар ӧс парғанда, хайди тигі, мының алнында Кызласов, Майнагашев роды кӱстіг род полҷаң. Анаң ары минің андағ сағыс. Рас. Пістің улуғлар чуртааннар пик кӱстіг. И минің сағызым даа андағох кӱстіг, пик, пай чуртирға. Хаҷан сағыстар килзе, ол сағысты сағынзаң, прай ниме килче. Хаҷан пу тураны тілеенде, илееде, ну, а дальше дача или загородный домик. Хаҷан сағыс полған пик кӱстіг чуртирға, піс пасха квартира алып алғабыс. Анаң ох артых. И сағыс полған пик чуртирға. Хаҷан ол сағыс, сағынчатсаң, прай ниме килче. Пу тураны илееде, илееде туралар кӧргебіс, дачалар. Но пу тураны кӧр салғанда, кӧңнібіс чатхан, теебіс, я, пу тура пістің. Ну, піс аны дача санапчабыс. Ну, загородный, хазахтар тіпче, загородный домик. Пір сӧснең чоохтаза, ол 10 чыл мының алнында сірер хайдағ сағынғазар, ол прай пу турадаң Ағбанда чуртап полҷаңнаңар ол тол парды, я? Прай тол парды. Но амды пу родтаңар мин кӧмес сурығлар сурыбызарға сағынчам, вот, Гена, чоохтап пир, Мойнахтар, вот синің тӧлің хайдағ, вот ағазың кемнер анда? Ағасты алза, Мойнахтар хоостыра, позыңның тӧліңні чоохтап пир, хайдар ӱре тартылча? Оолғымның? Чох, позыңның чазаң, синің абаң, іҷең, я, вот, анаңдары. Хай уйаға читіре? Аха. Чоохтап пирем. Минің апчағым Майнагашев Геннадий. Улуғ-Хыстаң тӧреен. Иҷезі полған Майнагашева Ольга Сампировна Егоровна. Сампировна. Егоровна ол орыс, орыс, я, орыс. Сампир. Сампировна, я. Сампирның хызы пол парча, я. Ол минің хазинам. Хазинамның абазы полған Майнагашев Сампир. Сампирдің абазы Пётр, я? Пётр. Павел, Павел. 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 Майнагашев Павел полған. Ол Майнагашев Павелдің абазы Пётр полтыр. Пётр. Гена ол Пётрдің сызырып алған прай нимезін. Хайди, хазинаңның абазынаң хада чоохтасханда, ол чоохтаҷаң. Мынаң, ну, хаҷан піс наа ла чуртаанда, прайзы тоғысха парыбысчаң. Піс, ол кӧп ниме чоохтаан. Но сағызымда кӧп ниме халбаандыр. Всё равно улуғ кізі полған, истіг полған. Ам улуғланыбысханда сағыстар кірче. Ну, иди теен, что абазының абазы Павел полған, Павелдің абазы Пётр полған, да? Да, пу. Пу ниме, Мойнахтарны алза, вот, сірер искезер бе хайдағ-да чоохтар ба, мындағ кип-чоохтар, легендалар, Мойнахтаң хайдаң килгеннер, хайди, вот, кем пірезі чоохтаҷаңнар ба? Хайди сірер аны искезер, хайдаң Мойнахтар килген? Мойнахтар килген Томнаң. Ноға темен Том роды. Ол Томнаң килген, ноға Томнаң килген, ікі, хайди чоохтирға, тахпахчы полғаннар. Кем тахпахтаң ут полза, значит, ол тігдең Томнаң тахпахчы килген. Мында пістің Хакас чирінде тахпахчы полған. Если ут салза, ол ағаа ирге парча. Іди марғыз тахпахтаанда ол ут салып, ирге парыбысча Томзар. Анаң анда ікі пала тӧрепче. Анаң анда чуртас киліспин, олар анаң тисчелер андартын. Тис кил, полбинчатканда, іҷезі паланы ағасха ас салған. Пір палазын ат салып, пір палалығ килче. Анаң іди имичеткенде ол чағысхан паланы ат салып, ағасха ас салып, пеер тадар чирінзер килче. Анаң ол паланы аңҷыл таап алып, ӧскірче. Анаң, а ол ағасха салғанда, аның адайы табылча. А ол адайдың мойны ах полған. Анаң ол ағаа фамилия пирген Мойнах. Анаң андартын пістің родыбыс Мойнах роды сыхча. А кем чоохтаан мыны? Аны меге чоохтаан минің улуғ абам. Ады солза? Сампир Егорович. Пол парча, пу Мойнахтар. Но мин аны искем ох позым чізе, аңҷы кізі тайғазар парып, паланы, ниме, адай, я, ӱрчеткен. Адай ӱрчеткен, да, Мойнах адай. Табылча. Ну, піди полза, вот, ну, мин искем ох пасха оңдай, сала пасхарах иді чізе, ну, мындағ ох, ниме, смысл, мотивтары чізе. Нам, ниме, мин паза мындағ нимені сурыбызарға сағынчам. Чуртаста полған на кізінің пирілген оңдайлары, полған на кізінің позына чізе. Сірернің мин сизінгенде, или хайди пілчем, пу парыс киренең айғасчазар, я. Ну, мин аны идетчем парыс кире, орыстап аны адапчалар бизнес тіпчелер, я. Вот, сірер постарыңның чуртас чолларын хайди, вот, орта чолда чуртапчазар ба, хайди, вот, аны хайди сизінчезер, вот, Гена, хайди син сағынчазың? Мин сағынчам даа, орта чолда пока харын, мының алнында пістің родтар пай род полған. Но кӧмес чуртапчатханда ол нимелерді идерге піске киліспеен. Ам закон сых килгенде, посха тоғынарға, ам посха тоғынчабыс. Аннаңар сағынчам, орта чолда парчабыс. Кізіге тоғынарға 25 чыл тоғын салғам государствоға, ам посха тоғынчабыс. А, ниме, ӱгренген, тоғынған пу хазнаға син тіпчезің, тоғынғазың, хайдағ син специальность, ну, ниме ӱгренген ползаң? Мин ӱгренгем, 10 класс тоосхам. 10 класс соонаң тракторист корочка алып ал, 25 чыл тракторист тоғын салғам. Хойзада, я? Хойзада. А сірер? Совхозта. Мин вообще школа тоос, аалда чуртапчатханда сельское хозяйство, ветеринарзым. Высшее образование алып алғам, но ол образование пірдее кирек чоғыл. А ну ниме тоосхазар? Пастағын тоосхам Абаканский сельхозтехникум полҷаң, ам колледж. Анаң заочно тоосхам Красноярский аграрный университет заочно. Улуғ специальностьтаң, я? Улуғ специальностьтаң. Но ханҷа чазы тоосханым чох-тыр. 48 частығ полғанда тоосхам университет. Я, а ноға анда диплом иге тың кирек полған ма? Диплом кирек тее полбаан, наверное. Но сағыста полған, мин же кир нимеспін. Ну, я. Мин же ещё могу. Но чуртас, хайди, чуртас алысча. И кирек хапчағ алызарға. То есть, ам килген время посха тоғынарға. Посха тоғынчабыс 12 чыл. Мин пілчем, сірер, аны, кӧп кізі ол бизнесте аралазарға кӱстенген, но мин адапчам, по сетевой маркетинг чізе, пістің чонның прайзын ибіріскен тіпче аны, анда полбаан кізі чоғыл даа неке, я, тадарлар даа ал, тадарлар даа ал ба. Мин пілчем, сірер Амвейнең айғазып, анда хайдағ-да чидіглерге читкезер, аны чоохтап пиріңер. Хайди дее. Ну, кӧмес орыс тілінең чоохтаан, благодаря Амвейу пістің чуртас алыс парған. Амвей піске кӧп пирген, пастағызын пістің сағысты, ниме, алыстыр салды. Сағыстаң піс позыбыс росли как личность. Да, то есть Амвей пирген личностный рост. Амвейде 10 чыл, пӱӱл 10 чыл полар, хайди Амвейдезібіс. Амвейдең аралазыбыс, кӧп чирлерге чӧргебіс. Сірер анда хайдағ чидігге читкезер, платиновый? Платиновый, я, платиновый уровень. И за счёт компании чӧргебіс в круиз по Средиземному морю. Хаҷан ол аймах чон аразында полғанда, киртінминчезің посха, что син андағ чирде, андағ чон аразында полчазың. То есть пістің нет самоуверенности, занижена самооценка, сильно скованы, да? Сірер анда полғанда нинҷе кізі полған сірернің туста, ну, хада чізе? Корабльда. Я. 2000 кізі полған. Анда платинаның пасти, анаң бриллианттар. Прай хада коронованный посоллар полған. Полғаннар. Аха. Бриллианттар. Двойные бриллианты. Паза мындағ сурығ. Ну, Мойнахтарзар, я, Майнагашевтар, Мойнахтар родына хозым идерге, нинҷе хозым ит салғазар? Палаларды алза чазағ. Палаларның, ам, піс ікі палалығзыбыс, хыстаң оол. Ам оол, Майнагашев Николай, аның тӧлі ӧсче, пала пар, Майнагашев Артём. Оолағох, я. Оолағох, Мойнах роды ӧскірчебіс. Узаратылча анаң андар, я. Я.